Izindlu zikaThonjeni zintathu mzukulwane. Indlu yokuqala nguSogembe, unyana omkhulu kaThonjeni kuNdlunkulu. Sogembe ke uye wahamba wawusebenza e-gold mines. Uthe sawuphuma ku-gold mines ke waphuma wawusebenza elokishini ezifama emabhulwini, sorry. Uthe usobesebenza emabhulwini ke obesehlala elokishini. Uzele ke oonyana bakhe kwelaa cala. Unyana wakhe wokuqala nguGadi. UGadi ke lo uzele intombi kuphela kwakuthiwa nguSeti. Kwashiyeka ke nabanye ke abanye abashiyeka abantwana bakhe bashiyeka kwelaa cala ngabasebezizukulwana. So ke emva koGadi lo ke kwangumgudlana. Umgudlana ke wayezele intombi ke yena azange abe nanyana. Emveni komgudlane ngowesibini lo yangu Dayimani owesithathu. So ke uDayimani ke yena ke nyana wesithathu kuThonjeni kuNdlunkulu. UDayimani uzele uJubhele. UJubhele umninawa wakhe yanguNonana. UNonana ke umninawa wakhe yanguKonoki. Babe bathathu ke baphele kulaa ndlu nkulu kaSogembe. Ngoku ke siye ke ngoku kwindlu yesibini kaThonjeni. Indlu yesibini kaThonjeni nguMaliti omdala kwenye indlu benguPlatye ongumnina wakhe. So ke uMaliti yena uzele uTshali, nyana wakhe wokuqala, yanguPikoko. Pikoko ke yena waye wemka ngenxa yoba kaloku abantu abafundileyo bebethi ngelaa xesha umntu afune isikolo uba wayengumfundisi ntsapho. Wemka ke uPikoko wayokwakha enantsikeni eMount Ayliff, apho wazinza khona nabantwana bakhe. Lo ke ke ngunyana ngumninawa kaPlatye, kaMaliti, sorry. Ngumninawa kaMaliti unantsika lo useMount Ayliff. So ke emveni kwalowo yangumkhuya owesithathu, owesine yangumakhwenkwana. Elo cala ke ngoku ngabaninawa ke bona bakaTshali bezalwa nguMaliti, indlu kaMaliti. Umninawa ke kaMaliti yanguPlatye. UPlatye kwelakhe icala kule ndlu yesibini, indlu yesibini leyo. UPlatye kwelakhe icala uye wazala uJob, wazala uNaki, wazala uMabhaka. Suke yindlu ke leyo yesibini kuThonjeni. Ibe yesithathu ke, ndikwindlu yesithathu ke mna, ndikwiqadi lendlu enkulu. So ke kule ndlu yesithathu uThonjeni, le qadi lendlu enkulu, uThonjeni uye wazala Qhakaza, ubawo ndizala ke lowo, wazala uJoel. Joel waya wakwakhe emaMpondweni, wazala uLekevane owesithathu, kumadoda owesithathu. So ke kule ndlu yakuthi uThonji uQhakaza utata ondizalayo ke wathatha kwaFeyi, umama omkhulu kwakusathiwa uMafeni igama lakhe. Wazala ke uVilas, sendichaza ke ngoku oonyana bale ndlu iqadi lendlu enkulu, oonyana bakaThonjeni bakaQhakaza abakhulu bam banguQhakaza utata. Kule ndlu bendibala ke le genge oLekevane, utata ke nguyena umkhulu kule ndlu incinci, kule ndlu yesithathu, iqadi lendlu enkulu. So ke wathatha ke uMafeni, apha kuMafeni wazala ke amadoda uVilas, wazala uMatinisi, wazala uWebha, wazala uTshawe, wazala uSiphiwo, Wazala ke ngoku uGrace intombi, babe bahlanu, intombi inye. So ke bonke ke aba bendlu enkulu basweleka, kwashiyeka mna ke ngoku. Uthi uthe besabo beswelekile, kusweleke, wasweleka umfazi wakhe uMafeni. Uthe besawusweleka uMafeni, kwathiwa hayi, makaze ke umntu noko onofifi lwasesikolweni. So ke uba kwakutheni ke, bayazazi abantu bakudala uba ke utata wayengumshumayeli, kodwa noko ngoku umshumayeli, thatha ke umntu noko onesikolo. Wathatha uMama Diba, intombi yakwaMacingwane. Kule ntombi yakwaMacingwane kuye kwazalwa mna ke kuphela umntu obeyindoda. Abanye le ngamantombazane onke la ngaphambi kwam. Ndim kuphela umuntu osashiyekileyo ongumzukulwana kaThonjeni. Mandibuyele kulaa ndlu inkulu ke ndiyochaza oonyana benkulu enguTshali kule kulaa ndlu yesibini. Ndibagcibile ke abazukulwana oonyana bakaThonjeni kwiqadi lwendlu enkulu, endinguye ke mna ke ngoku kwisithembu, endingowokugqibela koonyana bakaThonjeni kwisithembu, kule ndlu iliqadi, liqadi lendlu enkulu. Bangabanyana ndibabalele babahlanu, yayi le ntombi yayinguGrace. Waphela ke laa ndlu inkulu kaQhakaza, kwazalwa ke le ndlu ke incinci yakuthi kaMamadiba, apho kwazalwa mna umntu oyindoda, zintombi zonke zingaphambi kwam. Kulaa ndlu ke kaMaliti, njengoba inkulu yakhe nguTshali, uTshali yena uzele abantu abangamadoda. Wazala uTshali uTyelinzima kulaa ndlu, wazala uTyelinzima. Emveni koTyelinzima yanguNkwenkwana. Emveni koNkwenkwana yanguEdwin, owesine ke yanguMthunzini. Iphele ke laa ndlu yesibini. Besendilanda ke nje ngoku abazukulwana bakaMaliti, uNkwenkwana, nguEdwin, uMthunzima, basebane ke babe baphelile. UMthunzima ke kwelakhe icala nguyena ke ungumninawe ngokugqibela. Xa ndingena kubantwana bakaMthunzima, uMthunzima unyana wena nkosikazi yokuqala engazange ibe namntwana windoda, uMadlamini wayengenamntana indoda, yayizintombi zodwa. So ke ngoku ndizawungena ke ngoku kumfazi omncinci oyena wazala unyana. Unyana wakhe kulo mfazi umncinci inguma uMthunzima. Yena ube nonyana omnye kubafazi bakuqala awayebathathile kuqala. Wayethathe omnye wakwaNqwazi, wazala intombi. Wathatha uMadlamini, wazala intombi, owesibini umfazi. Owesithathu ke ngoku uMaxhamela nguye othe wafumana unyana onguKhaya igama lakhe. Nguye kuphela ke unyana kaMthunzima osaphilayo, osekhona nangoku. Azange abe nomnye kwabafazi bobabini bokuqala, nguye kuphela qha uKhaya kule ndlu ke kaMthunzima. Yena umkhulu wakwaMthunzima uEdwin uzele uXolwana eLibodwe. Mnye unyana wakhe, nguXolwana eLibodwe. EnguMthunzima enguEdwin yokuqala, uyibambe ta uMthunzima, bese uMthunzima, uMthunzima nguXolwana, baphelele apho. Siye ke umkhulu wakwaMthunzima ebebesendibabalile. Umkhulu wakwaMthunzima ke ibe nguNkwenkwana. UNkwenkwane uzele Uzele ibambe de uNkonkwane, kodwa abafazi bakhe zange bahlale nohlala khona umnye wabahlala kodwa nguSityebi, uSityebi ayingwana.